Armas koguduse rahvas, ei olnud plaanis täna siia tulla, aga kuidagi rõõmu ja tänu on südames nii palju ja tuli ikkagi südamesse, et keegi kuskil kristlikust materjalist lugesin, et tunnistused valitsevad meid. Ja ma arvan, et on väga oluline kõik see, kuidas me saame Jumalat tänada ja audema nimele tuua, et me ikkagi kõik ütleme selle nagu välja. Ja sellest nädalast mõned väiksed momendid ongi lihtne ja lihtsalt on nii suur tänu südames mõnedest asjadest, mis eelmisel nädalal hakkasid juhtuma. Tähendab, kahel pühapäeval ma ei ole saanud siin olla ja see annab tunda. Ma olin oma lastega ja lasteperega reisil, nii et kahel pühapäeval ma olingi eemal ja kui ma eelmine pühapäev lennujaamas Süürihis kuulasin, siis ma sain nii suure inspiratsiooni just nendest tänutunnistustest siit. Ja siin ma nüüd olen. Ma sel hetkel muidugi midagi ei mõelnud ja üks tänu on juba see, et ma kasutasin Lufthansa lennukom firmat ja kus juures meie tulime tagasi oma perega pühapäeval, aga Lufthansa streikis igal juhul kas neljapäev reede ja lõpetasid selle laupäeval ja üks Eesti ema, kellega ma seal Portugalis Faro rannas kokku sain, kurtis, et tema ei saa koju poja sünnipäevale. Mina ütlesin, mina ei tea midagi, minul lennud toimuvad. Ja uban sinna Süürisse lennujaama, saan seal Lufthansalt järgmise teata, et inimesed, kes te reisite esmaspäev või teisipäev, Lufthansa streikib sellepärast, et mingi UFO union teeb mingisugust, ma ei tea, ma ei saanud ise karu, mis see UFO union on, aga igal juhul lennud ei toimu. Ja halleluuja, meie saime oma lastega ilusti pühapäeval nagu koju.